Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari asi. Channel asigi Phungga Wari bu leptana tabiriba Heirang waithungdagi aikhoigi marup Potshangbam Lamnganbi na ibirakpani. Hauji mayamgi mafamda khudol tamjari Phungga Wari Mapuroiba Chabi Sati. Thaina mamangaida khullamada lamja nupi leisabi leihau kaubi ama leirami. Leihau inkhalakpi leisabi amani. Mahaki sinphamna khunja mayamgi nganu senbani. Khungi khunjinda leiba pat amada leihauna nungti numit khudingi khunja mayamgi nganu selami. Thangnaba khulda leiba chengba kauba nupa amana leihauna patta nganu senduna leiba asi hek urami. Sengbana leihaugi mawong matau masak matau changkhonba asi ubada nungsiba poklami. Aduna leihauga naksinaba ngamnabagidamak mahaksu patpanda nungtihi sanselami. Leihauga chengbaga asum unarakpa amadi wari toina sanarakpadagi koinarakraduna leihaubu sengbana magi nupi oinabagidamakta mayumda puduna laklami. Sengba hoigi imung khwaidagi ina kaira khunba imung ama haibadu oirami. Sengbagi mama mapa anina machanupa chengbana purakliba mamau leihaubu lamjani khangbadagi yamna pamlamde. Adumak oidunasu machanupagidamak khallaga leihaubu pamda yaningda yumgi mau oina laushile. Leihau mane maku amadi Mapuroibabu luna ningjabi ki hangoina chachabi Sati nupi ama haibadu oirami. Leihaugi changkhonba matau kayana khun pumba wari narami. Asumna wari nariba asi chengbagi mamaga mapagadi tabada mabuk yekpa haibadu hek oirami. Leihaubu matau karamna lamchat ludabi mau ama oina mayamda uhansige khanbada awaba ama haibadu hek oirami. Nongmagi numit amada manemna nungsa yakna saba numit yungba matamda turelda ising sokpa leihaubu tharami. Leihau nungsa marak aduda chatpaduda nungsagi maisana yaibada mamai mamit adu ngangsilami aduga makoksu yamna ngaurami. Turel yaurabada leihauna mamai mamit adu turelgi ising aduna chothallami. Aduga tureldagi mana pairakiba ising punnadu pik thanna soklaga mayum lomda thuna laklami. Mayum lakpada nungsagi akanba maisana amuksu yaibadagi mamai mamit ngangsillaga makok adu yamna ngaurami. Adubu leihau mayumdadi yaurage khalladuna khongthang kanna laklami. Leihau mayumgi sumang yaurabada makok ngauba henjilaktuna lekthari. Ising pik thanna yauriba punnadusu tabadagi kairi. Pun taduna kaibagi makholu tabada imungda leiramba maniamga makugadu thoklaktuna leihaubu ising thaduna laknarami. Tanja sida thabak suba chatluba chengbasu mayum halakpada ure. Tauramliba matawadu ubada chengba pakhatna chensinduna magi nupibu konkhatlaga imungda pusillaga phamungda thamlami. Phana kuina laikannaraba phauba leihau gyan laktabadagi chengba maiba kauba chatkirami. Tanja sida chengbagi mamaga mapagana makhoigi thongal mapa landuna chatpa angauba nupa amabu themduna makhoigi yumda pusillaklami. Aduga leihaugi phamung mamangda sanaba athum ahau thamduna pijaramlaga thongadu ngasillamlaga manemga makuga makhoi ani yumthangnaba yum amada chatlami. Chengba maiba ama puraduna mayumda changlakle. Aduga thong ngasinduna leiriba magi nupigi ka adubu thong hangdoklami. Matam adudadi ure magi nupi leihauna gyan lakpagi mamit pangduna leiribadu aduga angauba nupa amana phamangda tumduna leibadu ubada chengba saubana masa adu thak niklami.
Mamittusu imuk ngangna khana magi nupi leihauda yenglaga leihaubu hatlagi haibagi matagum leihau haina khanglau lauraduna changsillaktuna hiptuna leiribi magi nupigi masam adu pairaga soro soro sumang phauba chingthoklami leihau chainana henmanbana kappa lauba kaya taurami leihaugi kappa laubagi makhol asi tabada chengbagi mamaga mapagadu mayumda laklami chengbana sumang maton aduda leihaugi masam adu loina makhutna ihing nahing saba makhai phoidatlami aduga leihauda akanba wahai kaya hairaduna leihaubu yum adudagi tanthokhi leihau kapna kapna yum adu thadoktuna chatkre leihauna chatkiba asida chengbagi mamaga mapagadu lona mathamoi manungda harauba poklami tauriba thodok asi atenba matamda khunsinba thungna wa launare leihaubu maram chatludabi nupini haiduna khunnadugi yum amatadasu mahakpu changjafam pibiramde upai leitraba leihau umang amada laklami umang manungda sum changsilakpada numit humni chara helaba aram khaurangbana ngauraba kai amaga hek mayoknarure kai asi urubaga leihau kibana masa adu thak thak niklami kai adudi machinjak phangle khallubada yamna haraurami machindagi matin ara taduna leihau tamna changsilaklami leihauna madu ubada mamittagi mapi taba makhai makhut ani lonaraduna asumna kai aduda haijarami aram khaurangbana ngauraba kai aihakti hinglubagi kanadrabini nahakna aibu chabada ai harauna yai adubu aigi khoiji khada mitamliba I matum asigi thawaidi kanbiyu I matum asina taibang phawraklaba matamda ai nanakta lake matam aduda aibu chabiyu leihaugi wahai asida kai adu chatlambadagi lepi aduga leihauda nungsina yenglamlaga adumak chatkhre leihausu kai aduna mabu thadokpiramba adudadi masa adu khara makhaidi ingthajarami leihau sahi chuppa ahauba uhai panduna leiba achauba u mathak amada kakhatuna magi machana taibang phawrakpa ngaiduna leirami matamgi matung inna thasing sujalaktuna leihau angang nupa ama kanasu yaudana uthak aduda unarami taibang phawrakpada ngairiba machanupa adubu ubada leihau yamna haraujarami numidang yaurabada leihauna machanupa adubu koladuna uthak aduda nungaina tumlami adubu u asida saktaba lakpa linnamana angang asibu chiklamlaga chatkirami angang adu khudaktuda adumak sire nongalabada leihauna tumba hogalakpada machanupana musuk musinduna siraga leiramba phibam adu urubada leihau machabu koladuna tengthana oina kaplami leihauna kapliba asi anakpada makon saduna leiba laigi matik chenba kwak amana tarami leihaugi mikap tarubada kwak ado tasengna nungairamde aduna leihaugi manakta paisilaktuna kwak aduna taibang mirolda asumna hairei kaidaurabage nupi nahakna adukna thwai nungaitana kaplibadubu maduda leihauna machabu hinghanbiyu haijarami kwak asina amuk asumna hairei angang asigi apokpa mapagi I khara asokpa mafam asida haplabadi angang adu soidana hinglakani hairami leihau asiba macha adubu kwakta sinaramlaga mapuroibagi manakta chelaklami mapuroiba chengba sumangda sing khaiduna leirami leihau hoi mai kari suhaidana mapuroibagi manakta chensinduna makhauri aduda kanna chiklami chengba chaina aduna kanna laurami chengbana laubagi khonjelduna imungda leiramba chengbagi mamaga mapaga adu chenthoraklami matam aduda leihau adu chenkhre chengbagi mamaga mapagana mayam tananaba hingsabi ama changlamle haina koilau laurami asumna lauba asida khunja mayam adu makhutta khulai amamam pairaduna chengba amadi mahaki mamaga mapaga loinana
ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯒ ꯃꯁꯨꯒꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯦ, ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫